Le rôtisseur et le portefaix. À la devanture de la boutique d'un rôtisseur, un portefaix mangeait son pain à la fumée du rôti, et le trouvait ainsi plus parfumé et très savoureux. Le rôtisseur le laissait faire. Enfin, quand tout le pain fut avalé, le rôtisseur saisit le portefaix au collet et voulut qu'il lui payât la fumée de son rôti. Le portefaix disait n'avoir en rien endommagé le rôti, n'avoir rien pris de son bien, n'être en rien son débiteur. La fumée dont il était question se dissipait à l'extérieur. D'une façon comme de l'autre, elle était perdue. On n'avait jamais entendu dire qu'on avait vendu de la fumée de rôt dans la rue. Le rôtisseur répliquait qu'il n'était pas tenu de nourrir les portefaix de la fumée de son rôt et jurait que, s'il ne le payait pas, il lui en coûterait. Le portefaix saisit son gourdin et se mit sur la défensive. L'altercation prit de l'importance. Le peuple accourut de toutes parts. Là se trouva bien à propos Sire Jean. L'ayant aperçu, le rôtisseur demanda au portefaix : « Veux-tu confier notre différend à ce noble Sire Jean ?» ?»« Oui, répondit le portefaix. Alors Sire Jean, après cette mise au courant du désaccord, demanda au portefaix de tirer de son baudrier une pièce d'argent. Le portefaix la lui mit dans la main. Sire Jean la prit et la mit sur son épaule gauche comme pour vérifier si elle pesait le poids. Puis il la fit sonner sur la paume de sa main gauche comme pour entendre si elle n'était pas fausse. Puis il la posa sur la prunelle de son œil droit comme pour voir si elle était bien frappée. Le peuple gardait un grand silence. Enfin, il la fit sonner sur le comptoir à plusieurs reprises. Puis, avec une majesté présidentielle, il dit à haute voix : « La cour vous signifie que le portefaix qui a mangé son pain à la fumée du rôt a payé civilement le rôtisseur au son de son argent. La dite cour ordonne que chacun se retire dans sa chacunière, sans dépens et pour cause. » François Rabelais, du tiers-livre, c'était le portefaix et le rôtisseur. Enfin, le rôtisseur et le portefaix.